Balitwebele ukutila iyo umuntu nga bamwikata, lilya balemwikata ninshi nabacita investigate, bafwile ukuya mucita charge. Nga bamucita charge, pala pene bamupela police bond, aya ku ng'anda. Filecitika, abantu balebekata one week mu macells, 14 days mu macells. Ifilecitika ukuti filya fine fyalecitika ifibi filebwelelapo. My dear brother President Hakainde Hichilema, ifyo twapitilemo iwe we munyinane na ine, mwileka administration yobe abantu balepitamo, ninshi chino chalo tachakachite heal. Chino chalo needs healing. Ifyalecitika ifibi fileke ukucitika. Efyo tulelandila ukutila nga cakutila mwafuma mu maka, bamicita vote out, mwayatontonkanya filya mwalecita ukulaikata abantu nga mwabwela, filekeni, pantu fyabuwelewele, tafili bwino. PF lelo nga yalibwelele, ai teti mbona ukutila kuti babwekeshapo ukulacita abantu filya balebacita, ninshi basambilapo kwati abena Zambia tabafwaya nga mwalacita ifi, bakamifunya mu maka. But abanensu ba UPND tabalemona ifi, balecita fimo fine, tachiweme nangu panono. Iyo mwachinjipusha ukutila bushe imikalile ya bantu ilipo bwino lelo nangu ilyo pali PF, uli fye onse umwina Zambia onse fye uwacishinka, noti bukalumba kulalumba fye nefibipile. Ba HH balitwebele kesabwesha obunga fuel eyi bamibila fye ba PF, balabikapo indalama sha corruption, eco yaninina pa mulu. Fuel in the last 4 months yanine imiku itatu. First yanine from 17 kwacha yaisaisa pa 22, yafuma pa 22 yaisaisa pa 24, yafuma pa 24 nomba yaba pa 26. Ngefilayo ifyo mwaletulaya fili kwi? Ubunga babusangile ndemona 110 115, lelo umufuko wa bunga 25 kg uli pe, shuga ili pe, ama transport yakunina imyotoka yafika pe. Mukwififya ifintu nafibipilako ukucila ifyo fyali nomba. Cisuma ifi fine limo limo pakuti abantu basambililapo cimo, ukutila akanani limo limo kantu kali pa bwali, ing'anda oshikalamo. Honorable, government ileba ati bale basanga ifintu fyalilubana sana elo mu PF. Imwe okay, mwalifumapo pa first, mwali ba minister of information, pakulekelesha patabwani. No batila mu PF mwaliba sana mwali corruption, elo balisenda indalama ishingi, so elo baisa tabasanga ifintu fili bwino bwino. Efyo ndemyeba ati yes, corruption emo yali. We cannot run away from that, and that is why abantu bafulilwe, is because corruption emo yali. But government ifyo yaba lilya muli mu opposition, ba UPND balishiba ati corruption emo yaba. Ba UPND balishiba ati mitengo nainina, but balelaya nga twaisa, for example, mbule dollar. Ba president abene pakano pa myabo ni ba economist. Nga mwansala fye nafuma mukuchita mukulapa pa 10 o'clock, 14 hours dollar ikabwela panshi. Fyalichitika, tafyachitika. Ba president balechita na calculate, mwamona umutengo wa mafuta ifi balechita 17 kwacha, pali ba 4 kwacha yaba middleman, paisa ba 3 kwacha ama taxi, so nga naisa afunyapo naisa afunyapo ikabwelela pali 12 kwacha. Yaliwelele pali 12 kwacha. So ifyo fyakutila yo twasanga fyalionaika, eco abantu bamisalile kuyawamya. Abantu tabamisalile ati mukaye mukubashimikila ifyo fyaonaika. Mwaleba abantu nga twaisa tukesalungika. Ee, nga fyalyonawike, lungikeni. Ilyo mulelungika, nga fyaya fileninako pamulu, ninshi kulungika kwashani? Ninshi namufilwa. Nomba muli chino chalo ifyabipa, nga niwe UPND, wasalile UPND, nangu fibipe shani, uku nauya ku ng'anda naulala ensala, taulile, but uleanda but ah, tulebomba tulebomba, taulelya, we walelya. Lekeni ukulumba ifintu nga tafiweme. Nga fyabipa, landeni fyati fyabipa. Pamafuta yene aya, kulunda kwa mafuta, baleba ati no ni nkondo ku Ukraine na Russia. Eh, chachine inkondo ya ku Ukraine na ku Russia naileta ukulundwa kwa mafuta. Lelo ubuteko nga cakweba ati is a pro poor government, socialist approach or semi socialist and semi capitalist and semi socialist, icikalamba cibapo kulolesha pa mikalile ya bantu. For instance, ici ca nkondo is an emergency. Cintu tapali uwamwene naye church tamwene ati cikacitika, yaisaisa inkondo. So nga balyebele ati yo amafuta tukalashitisha pali 17 kwacha, bamona yaleya pa mulu, what you do kuchita subsidize. Nga mwachita subsidize, ninshi umutengo wa mafuta walabwela panshi, abantu bekaleko bwino, inkondo tayakekalilile, ikapwa. But pali ino nshita lida kuli nkondo yalenga umutengo unine pa mulu, ubuteko bukwete oluse ku bantu, ku bapina bali abashibomba nama farmers, like kuno ku ma rural areas abantu bekalila ubulimi. Nomba nga cakutila fuel yakulanina fye ikafike 30 kwacha or 40 kwacha, umutengo wa fertilizer ukafika p, pantu the more fuel ilekwela, the more imitengo ya fyakulya ileya pa mulu, the more umutengo wa fertilizer uleya pa mulu. Lelo abantu bacili balefola fye indalama shimo shine, bala abashibomba nabo bali fye tababomba fila fine. Nomba abantu balaikala shani? Abantu kuti baeba, "No, awe tatukwete impiya sha kuchita subsidize." Bufi ubo. Nga balefwaya ukuchita subsidize, kuti bafwaya indalama. Moneni mwe bantu, pakwamba kwa mwaka government ilapanga budget. Nga yapanga budget, yebelo tukakula esukulu kwana bwalya, tukakula bridge kumulila nsolo. But pala balefwaya ukukula bridge limbi paliba icikwepe, abantu balapita, but balefwaya ukuwamya fye ukutila ne myotoka ishikulu limbi shilepita, but abantu balepita. It's not a matter of life and death. Isukulu ili limbi balefwaya ukukula limbi 5 kilometers, paliba limbi isukulu, kuti mwayabula yalama expenditures ayashili very urgent mu budget, mwayeba ati, "Okay, ili sukulu tukesa kula limbi nga yapwa inkondo ku Ukraine." Ukraine sentubule mpyeshi tubike kuli subsidy ya fuel. Ubu bulalo twali no kukula, isentubule tubike kuli subsidy ya fuel. Ichi twali no kuchita tachili urgent, kuti bafwaya mu budget mpya bachita subsidize amafuta pakuti abantu baikalako bwino, pantu umutengo wa mafuta nga waya pa mulu, ninshi fyonse fyonse fyanina. So icho twishibe ati uyu mutengo wa mafuta tawakabelelele. So, temporarily nangu pali ndaka, pali ino nshita kuti bachita subsidize umutengo wa mafuta pakuti abantu bekaleko bwino. Efila mumfwa ati iyi government is a pro poor government. Now nga mulechita deal na government ichita fe believe in profits, ba businessman abafwaya fye okupanga profit, bena teti batontonkenye abalanda, teti bachite subsidize amafuta. Efila muleumfwa bena balekana, "Teti tuchite subsidize amafuta, tatukwete mpiya." Bufi. Ngeshindalama baleishila nendeke kuno ishakuya ku makampeni, ngeshindalama bela mu fyalo, twaleumfwa uko balelanda no Lungu alendauka sana, apapene naya, apapene naya. Benepo baishila baende imiku 12, eh? How many trips? About 12. I may not be sure nga ni 12 or whatever baenda. Shile mpya nga tabendele kuti babula batwala mu kuchita subsidize fuel, because nga fyasaba fyabwelela munomo, kuti bayatandalila president wapa Malawi, kuti bayatandalila president wapa Botswana. Nga tabele ku Botswana, tabele ku Malawi mukuya paying a courtesy call, pantu baba vota, abantu tabafwe. But abantu kuti bafwa ku nsala nga mwaniniko umutengo wa fuel. Moneni Kagame umunabo pa Rwanda apa aliyebebele, "Awe kwene mpya nashupa na economy naishupa, nomba tetindeke abantu bafwe ku nsala pamulandu wakwe bati umutengo wa mafuta waya pa mulu. Ngefyo ifyo chili konse, twalachita subsidize amafuta." Ku Rwanda balechita subsidize amafuta, government ilechita subsidize, umutengo washala pala pene wali before inkondo tailaisa. E butungulushi bwa kusakamana abalanda. Nomba nga chakweba ati mulefwaya fye ukumona kuteka icalo te ma profit nangu ukupanga indalama sha chalo shaikala fye mu banki. Ilyo abantu balecula, te butungulushi busuma ubo. Mufwile ukulolesha ukutila ico abantu batusalila nge ntungulushi ukuya mukubateka, kweba ati tulepanga ama policies no kulacita ifintu ifilewamina abantu. Umuntu at least afwile ukulalya.